Lögbann hefur verið sett á frekari fréttaflutning Stundarinnar og Reykjavík Media upp úr gögnum innan úr Glitni. Fréttirnar hafa snúið að viðskiptum Bjarna Benediktssonar forsætisráðherra dagana fyrir hrun. Sýslumaðurinn á höfuðborgarsvæðinu hefur fallist á kröfu Glitnis Holdco EHF sem eignarhald félags gamla Glitnis lögbann á frekari fréttaflutning sem byggist á gögnum innan úr bankanum. Fulltrúar sýslumanns mættu á ritstjórn Stundarinnar nú síðdeis og þar okkar maður Ægir Þór Eysteinsson. Já, atburðarásin í dag var nokkur hröð. Glitnir sendi frá sér fréttatilkynningu síðdegis að þeir hefðu farið fram á þetta lögbann á fréttaflutning Stundarinnar, Reykjavík Media og Guardian. Fréttaflutning sem byggði á gögnum úr Glitni, úr gamla Glitni, við verðum að halda því til haga. Skömmu síðar eftir að þessi fréttatilkynning var send út mættu fulltrúar sýslumanns og Glitnis hingað á skrifstofu Stundarinnar við Austurstræti í Reykjavík. Og það var haldið dómþing hér, mættu hér fyrirvaralaust að beiðni Glitnis, væntanlega til þess að koma í veg fyrir að gögnum yrði eitt eða frekari fréttir yrðu birtar upp úr þessum gögnum. Og hér á kaffistofu starfsmanna var haldið dómþing þar sem að máli var tekið fyrir. Stundin hafði ekki tíma til þess að kalla til lögmann en var í símasambandi við lögmannin sinn til þess að gæta sinna hagsmuna. Og á þessu dómþingi var sem sagt ekki fallist á kröfu Glitnis að umrætt gögn yrðu haldlögð og svo var fjelst bankinn sjálfur frá því að allar fréttir sem byggðu á þessu gögnum yrðu afmáðar af internetinu. Það var sem sagt fallist frá þeirri kröfu. Eftir stutt dómþing þá var niðurstaðan þessi að það var sett lögbann á allan frekari fréttaflutning sem byggður á þessu gögnum. Og þessi lögbannskrafa náði sömuleiðis til, eins og ég nefndi áðan, Reykjavík Media sem að fulltrúar sýslumanns og fulltrúar Glitnis fóru síðan eftir að hafa verið hér. Og lögbannskrafa sem sagði náði líka til Guardian. Við höfum ekki fengið nýjustu fregnir hvernig því máli lyktaði. En hérna hjá mér eru Jón Trausti Reynisson, ritstjóri Stundarinnar og Jóhannes Káer frá Reykjavík Media. Jóhannes Káer, kannski eðlast að spyrja því bara fyrst þín viðbrögð við þessum tíðindum. Það er, mín fyrstu viðbrögð eru náttúrulega þetta er gríðarlega afturför í lýðræðisríkinu Íslandi. Hér eru við að tala það eru 13 daga til kosninga. Það sem Reykjavík Media, Stundin og Guardian voru að vinna fréttir upp úr gögnum sem að skipta almenning mjög miklu máli. Við erum að tala fréttir sem að viðkoma æðsta ráðamanni þjóðarinnar. Það að setja lögbann á þennan fréttaflutning á þessum tíma, það er jafnvel ennþá alvarlegra heldur en að gera það ef það væri ekki að koma kosninga. Þannig að ég er eiginlega bara orðlaus. Framkvæmdastjóri Glitnis vildi ekki veita okkur viðtal í dag en hann sagði að bankinn eða sem sagt Glitnir félagið, eignarhaldsfélag gamla Glitnis, liti mjög alvarlegum augum að það væri verið að gera fréttur upp úr stolnum gögn. Ég bara veit ekkert hvað er þessi gögn koma í fyrsta lagi. Og fyrir utan það að blaðamenn eiga að vinna fréttir upp úr gögnum sem var, og ef að fréttinnar varða almanna hagsmunni. Það er bara, þannig virka lýræði og það eru fjölmörg dæmi það að við þurfum að gera blaðamenn. Jón Trausti, þín viðbrögð við þessu, það sé búið að setja lögbann á frekari frétta umfjöllun ykkar varandi þetta mál. Mín viðbrögð eru þau að nú verður að hætta að fjalla þessi mál. Samkvæmti úrskurði frá yfirvaldinu. Ég verð að segja að hérna, ég bjóst ekki við þessu. En samkvæmt mínum samtali við fulltrúa sýslumannsins í Reykjavík þá hefði vel getur verið að Panamaskjölin hefði fengið sömu meðferð ef sýslumannar hefði komið að þeim. Já, hún sagði það beinlýs við þig. Já, það hefði einfaldlega ekki reynt á það. En mér finnst alveg augljóst að við erum að fjalla hennum áður ókomnar upplýsingar tengsl viðskipta og stjórnmála og það að hérna, koma inn á fjölmiðl fyrirvaralaust og meina viðkomandi fjölmiðli að fjalla nánar svona hluti, það er held ég bara ótrúlega ólýðræðislegt og eiginlega bara trúið í valla. Og vandamálið er að við höfum engin tækifæri til þess að snúa þessar ákvörðin fyrir líklega eftirkosningar. Ég ætla að ræða betur við þá hér á eftir en við erum búin að taka saman stutta frétt frétta umfjöllunina sem ræðir. Skulum líta á það.
Stundin hefur að undanförnu birt margar greinar Bjarna Benediktsson, Benedikt Sveinsson föður Bjarna og Einar Sveinsson föðurbróður hans. Vitnaðir í tölvupósta innan úr Glitni frá árinu 2008 fjármál þeirra og viðskiptagerninga í aðdraganda bankahrunsins. Fréttirnar snúa til dæmis að því hvernig Benedikt Sveinsson var leystur undan sjálfsskuldar ábyrgð skömmu fyrir fall Glitnis, hvernig fluttir voru fjármunir úr sjóði nýju í aðra sjóði eða úr landi og það hefur verið fjallað væntingar Bjarna hagnað af fasteignaviðskiptum í gegnum félagið Falsson sem skráð var á aflandseyju. Þátt hans í vafningsmálinu og ýmislegt fleira. Einnig fullyrt að Bjarni hafi persónulega losnað undan ábyrgð af 50 miljóna króna kúluláni en ábyrgðin færði yfir á félag í eigu föður hans. Birt hafa verið tölvupóst samskipti Bjarna og Lárusar Velding þáverandi bankastjóra Glitnis sem send voru af Alþingis netfangi Bjarna. Stundin rifjar einnig upp fund hans með bankastjóranum 19. februar 2008 og svo sölu hans á hlutabréfum í bankanum tveimur dögum síðar. Síðasta fréttin birtist í dag þar sem kemur fram að Benedikt, faðir Bjarna, hafi greitt upp skuldir Bjarna við Glitni vegna taps af framvirkum hlutabréfasamningum með hlutabréf í erlendum bönkum mánuðina í aðdraganda hrunsins. Kemur þar fram að upphæðin hafi verið 106 miljónir króna. Já, svona var þetta. Jón Trausti, það eru fordæmi fyrir því það var lagt lögbann, var lögð fram lögbannskrafa á til dæmis lánabók Kaupþings á sínum tíma. Vísa í þessa bankaleynd, á hún ekki við ykkur? Á sínum tíma var augljós og almenn andstaða við þá ákvörðin og meðal annars lýsti forsætisráðherra þáverandi því yfir að hún væri ótæk. Augljóst er að sýslumaðurinn hefur komist að annarri niðurstöðu þrátt fyrir að hafi verið rekinn til baka með sambærilega ákvörðun á þessum tíma 2009. Ég held að það sé alveg ljóst að bankaleyndin á við fjármálastofnanir. Við erum fjölmiðl, við höfum okkar skyldur til þess að upplýsa almenningum þar sem við komum stað og höfum verið að gera það. Þetta er ekki tilviljun að þessi stað sé komin upp núna. Það er ekki tilviljun að því leiti til að kjörnir fulltrúar hafa enn sem komið ekki tekið ákvörðunum að opna samfélagið, opna á það að það sé rýmra tækifæri til þess að fjalla það sem gerist og eins og í þessu tilfelli þá get ég ekki séð hvernig bankaleynd á að vera ríkjandi þessi viðskipti þó þessi nýjar upplýsingar þarna, þá eru þetta atburður sem eiga sér stað í aðdraganda að falli bankana og skipta máli varandi það hvernig kjörnir fulltrúar beita sér til dæmis með því að stunda viðskipti samhliða þingmennsku þegar þeir koma að viðkomandi málum. Jóhannes, í lokin, hvað gerist næst í þessu máli? Það verða væntanlega engar frekari fréttur upp úr þessu gögnum fyrir kosningar en hver er svona staðan á málum? Við þurfum bara að fara og setjast yfir þetta mál með okkar lögmannum og bara blaðamenn á stéttina held ég vegna þess að ég hef var að vinna úr Panamaskjölunum með blaðamenn út allan heim. Ég man ekki eftir því að ein einasta lögbanns krafa hefur verið sett á eina einustu frétt upp úr Panamaskjölunum og Jón Trausti er að segja mér hérna að mögulega hefði fulltrúi sýslumann sett lögbann á Panamaskjölin. Hvert erum við komin í lýðræðisríkinu í Íslandi? Stóru spurningum varpað hér fram við segjum þessu lokið af ritstjórnarskrifstofu Stundarinnar í Reykjavík.